Nyuɔk kɛ liey cɛ lät. Okay. Nɔmɔ ŋot wä ba la diɛ kɛ yɛn da̱a̱ opposition kun. Ji̱n puɔ̱nydu mɔ ji̱n duɔ̱c pi̱i̱ kɛmä cu ro̱o̱du lɛl cu bi ro̱o̱du wä jakä gat rɛɛk. Wi̱i̱ ti lun lun rɛy kɛmä ni kun kɔn kä green tɔ rɛy niɛmni. Ca wee hee ciɛ mari wä dee ciɛ mari ku wɛrɛ i̱ kɛm ni kɛn ɛ dhi̱n kiɛ a riɛw mi tëëdi. Ka di bal mɛn cäŋ bɛl bɛn la wä ba guam mi tekɛ nuur mi di̱i̱t ka bɛ tekɛ a mari ni. Ciɛ mari kuɛ la tha wɛl mi tëëdi. Yec a lan mi di̱i̱t wä inan. Hii cɛ wi̱c mi di̱i̱t nɛn thi̱n. Ɛ jɛn inan dɔ̱ŋ tuɔɔk kapɛ yɛn wi̱c puc kä latdɛ jɛ. Ɛ jɛn inan dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Tɛmɛ a wä kun yakä pɛy kä wuth ben yɛn ku yɛl ɛ ben jiɛn gua̱a̱ ba laŋä. Cia kulɛ ben rɛy rɛɛ wee yɛ rɔl ɛ ben yi̱th. Cia ɣɔ̱k wee jiɛ yakä naŋ ni wä run te yɛn kɛ 2 day te yɛn kɔɔr yɛ rɛy buath pɛn ɛ mac kɛ wä mɛ wee yɛn ni kän yɛ rɔɔdun moc kɛ ti bia kulɛ wä guur ɣɔ̱k. Tɔ̱rɔ̱ cikɛ gɔw gɔaa ɣöö yɛn ba yɛ la ji̱ kɛ la ruëëdi kɛ ta̱a̱ ɛ tekɛ guut ɔɔnikun mi̱ran ɛ yɛn kɛ wecdiɛn. Okay, cia ɣɔ̱k bi la jakä kä ba kɛ nam ni ɣöö runi bia kɛ kulɛ lo̱o̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ matter of 5 hours kɛ ɣöö kual ku män lɛ lɔ wi̱i̱. Ba wi̱i̱ wi̱i̱ kulɛ yuɔr bia rɔ̱dun kulɛ jiɛc ku mac ci kulɛ ba̱ny thaak duëël ku ilɛ bä go̱o̱r bi kulɛ bä wä. What is this? Mi ji̱n wut ko̱o̱r bi ja̱l kɛɛl kɛ macdu. Okay. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ dee go̱r wä ba lar yɛ kɔ guɛy ciaŋ kɔ ji̱n mi ŋäc rɔɔdu wä ti kɛ thääk, ji̱n wut thääkni. Ɛ ji̱n wut ɣɔw ti kɛ bɛl ti kɛ dhɔru rɛy cieŋ. Cuŋni thaak dhɔru rɛy cieŋ. Cu lɛ wä te lɔk lɔk wi̱i̱ thuŋni nɛɛni ti kɛn la̱tdiɛn wi̱i̱ kɛ guic. Ku ji̱ thuŋni ku kɔ ba la̱tdiɛn ku la̱t kɛ la̱tdu. Ɛn nɔmɔ dɔ̱ŋ ba lar yɛ. Dee jiɔ nɛnɛ yɛn. Ci lɔcda yɛ tɛth. Tɛkɛ tia̱a̱ weni ti gɔw. Tɛkɛ wuni ti naŋ kɛ responsibility kä naŋ kɛ ruli wee in tɛmɛ. Ti nɛnɛ ikɛ. Ɛ Kuoth malɛ yɛ puɔthɛ. Tɛɛr kuni kɔn la ti kam ni kuni ci ŋa̱a̱ ci ŋueen, ci ŋa̱a̱ ci ŋueen. Ala wä bä yɛ la̱r mi tɔɔt mɛ gua̱a̱ mi thi̱n. Palɛ kɛ kɛn diaal. Ala ko̱r mɛ wä kɔn thi̱n in tɛmɛ. Ala thaak ɛ ca lar gat ŋi̱ yiëëli tekɛ wä tɛkɛ thaak mi ba wä bɛl. Tɛmɛ ŋän ŋäc kɔn ɛ wä thɛy kɛ ŋa̱t dee cie ma dɔni. Puɔ̱ny ŋän thaak mɔ mi wä gua̱a̱dɛ ba bɛl yɛ mi wä wä ben. Banɛ jɛ tiaani da̱r kɛ kɛ. Lat kɛn ni puɔ̱ny thaak kɛn tɛmɛ kɛn ja̱. Tekɛ kɛ nyin kɛn ya tɔ̱. Ji̱n mi ji̱ ram te duel gɔrɛ liŋ gɔ̱a̱r gɔrɛ to the maximum. Okay? Mu ji̱ ram mi liŋ business. Leni business to the maximum. Don't mind about other people business. Okay? Ji̱n mi ji̱ ram mi luɔ̱ŋ ɣɔ̱k ku kɛ yuɔp. Yuɔp ɣɔ̱k ku bi tekɛ thäk ti gɔw bi ji̱ yio̱o̱ni ben. Ba ri̱ŋ bɛ go̱o̱r kɛ ɣän ri̱ŋ mi com kɛ diaal. Cuanɛ ɣɔ̱k bi päl, canɛ kɛ bi päl kɛ cam kɔn ri̱ŋ kɛ. Mi wä kɔn kɛ päl bi kɔn ɛ ca det. Ci kɔn kɛ dee mi päl bɛ thil mi cɔl i̱ ri̱ŋ in dhɔran na, never. Kä bɛ teni kɛ nɛy ti yuɔp kɛ ri̱ŋ. Okay? Mi ti kɛ bɛlku, ɛ ji̱ läät bɛl läni bɛlku. Mu ji̱ läät rɛy läni rɛy. Bɛ wä tɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ rɛy. Ti ci lat. Ti diaal tɔ go̱o̱r kɛ kɛ. Go̱o̱r kɛ yio̱w, yio̱w wä ca kɛ nyuɛc. Okay, cuarɛ kɛ guic wä, yɛ ŋäni mi jiäkni yio̱w i̱ jɛn ŋä la riäŋ alɔŋ kä nɛy diaal. No. Ji̱n ɛ yɛn jiäkni bɛl yio̱w diaal tɔ ba kä ka̱m ji̱ ji̱n gua̱n bɛl mɔ kɛ go̱o̱r kɛ kuänä. Kä kuän ba wä kɔk kɛ yio̱w. Ŋäcni ni kɔak ɣöö ɛn mi lät i̱ cu pil ciɛm i̱ ciɛ jɛn in dee la̱t ŋän wur i̱ di̱i̱t mi jiäk i̱ duun mi cam i̱ thi̱n nyuuri. Cu diɛɛr. Ŋän nɔmɔ ba la̱t diɛɛr. Rɛwdɛ ni ɣöö ŋän tɛkɛ mi ba la̱t kɔn nyiri. Ɛŋu la wuɔr kɔn kɔar i̱ kɔn ɔ guɔ̱rkä? Mi la wuɔr kɔ kɔn kɔar i̱ kɔn ɛ leŋu bi kɔn ɛ jɛw. Kɔn ci kɔn rɔ̱dan pual inap. Thilɛ mi ŋot mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɔn ɛ banɛ nyɔl li̱eŋ kä kɔn. Ɛn cɔw canɛ kɛ lat. Ɛn ɣöö kɛ kɔn ɛ ti jiɛ canɛ jɛ lat. Ɛ ɣöö ti ŋut i̱ canɛ jɛ lat. This time, dee raan kulani min daanɛ do̱ŋ go̱o̱rɛ. Ɛn ɣöö gɔaa kä jɛ. Ci dee lɔ wuɔr ji̱n ram mi ko̱o̱r rɔɔdɛ cɔw wala jɛn. Ɛŋu kui̱ kɔn thään thi̱n. Kuɛ wä go̱o̱ri gat döödɛ. Kuɛ wä go̱o̱ri gat nyaadɛ. Kuɛ wä go̱o̱ri whatever cɛ wä go̱o̱rä. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n ji̱ ram dɔ̱ŋ. Number one, gat döödɛ nɔmɔ cɛ wä no̱o̱ŋ cɛ i̱ bi naŋ duëël. Okay. Number two, cɛ i̱ bi cɔl i̱ bɛ can lät gat rɔ döödä. I̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ wi̱cdɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ kä ŋäni ɣän ram mi di̱i̱t. I̱ cɛ rul i̱ kä cɛ kɛ puɔl lo̱o̱. Berɛ bɛ can ɔŋɔɔth kɔn i̱ ji̱. Cɛ bi tuɔɔk nɔmɔ. Ɛŋu ŋɔ̱ŋ kɔn thi̱n i̱ piël mi ce̱tkɛ piël mɔ? My question to ask kɔn nyiri. Ɛŋu ŋɔ̱ŋ kɔn lat kɔn kɛɛl i̱ ciaŋ? Kɔn ci kɔn i̱ kulɛ lat ni nɛy kä ŋot ɛ ku kɔn kip gɔlɔ weŋ ku kɔn lat ni jɛ muɔɔr. Ɛŋu ci kɔn i̱ ku päl ɛ kɔn jɛn ɛ nhɔk kɔn ɛ? Ram ku kuɛn kɛ kuɛn. Mi ci kuɛn bɛ ku nyuur kɛ nyuur. Tɛkɛ duun mi pen ci kuɛn mi lätdi. Okay. Mi nhɔwi. Mi guiy i̱ kuɛn kiɛ bi luäŋ kɛnɛ mi lätdi. Kɛ ɣöö ci teni baŋ thil ram mi lo̱k kuɛn. Ciek kɛnɛ wut cɛ kɛ ca wut bɛ te kɛɛl kɛ ciek kä ciek bɛ te kɛɛl kɛ wut ɛmi te thi̱n. Mi loc di kɔn dhɔran wä kɔn gaat do̱o̱dan kuɛn wä kɔn key gan kɔn kuɛn. Wä kɔn gaat kɔn kuɛn wä kɔn guɔ̱r gan kɔn kuɛn. Ɛ liɛŋ wä la dueer ɛ ciɛ mari. Min dɔ̱ŋ diɛ ku guiy ji̱n mi ciɛ nhɔk wi̱i̱ ram mi del mi ciɛ kɛ ji̱. Kɛ ɣöö bia rulatkun bia kɛ kulɛ liŋ mi wi̱i̱ go̱o̱r. Just go bia wä go̱o̱r ji̱ ram mɔ mi ciɛ nhɔk ɣöö bi ram mi tɔɔt. Mi cia rɔ̱du liŋ biɛ nhɔk wä bi duun wä go̱o̱r wä go̱o̱rɛ. Ciɛ mari dee kɔn rɔ̱dan ku pälikä. Ɛŋu wuɔr kɛ kɔn kɔari kɔn wec gua̱a̱r. Tɛkɛ ram ci ŋa yɔɔdɛ kä. Yɛn ɛ itin te gui̱dä mi ŋot yɛn la wä liŋ yɛn dee yɛn tueny lac kɛ wä ca thiak kɔ bä thuɔk. Kɛ wä dee ku dee ciökdan kulɛ kä gɔaa. Yɛn ɛ itin kɔn tin guiy yɛn ɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ kui̱ ni jiäkɛ. Can you guys leave nɛy tin kɔn ɛ nhɔk kɛ ɣöö bikɛ kuɛn? Kɛ cia bi lat ni mi nhɔk yɛn ɛ kɛ ɣöö mi nhɔk kɛn ɛ kɛn mi nhɔk yɛn ɛ kɛ totally different. Cia lat ɛ ɣöö jiäkɛ ŋot kɛ kukɛ continue kɛ mi nhɔk raan ɛ kɛ ɣöö mi nhɔk raan mi dɔ̱diɛn ɛ ciɛ bi wä woc. Ɛ cäŋ ji̱ ram mi gɔaa mi ciek kɛ ŋu. Kä kɔn cuanɛ rɔ̱dan jiɛc kɛ kom kɔn. Okay, kom du cäŋ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lakin gɔɔy pua̱ny mi la thuk. Te kɔn kɛ gua̱n kɔn kɛ man kɔn te ku glowing ti nyier gɔw ɛlɔ̱ŋ mëëdan ti tekɛ diit gɔw. Mi ca wä pua̱ny kɛ nyal diet ba wä pua̱ny ni wi̱i̱ mi nan. Mi nɛn kɛ ni jɛ kɛ jɛn dee mɔ kɛ jɔ̱ŋ gɔɔydɛ puɔ̱nydɛ. Ba ŋi̱i̱c wä nyam wä nyam gɔaa ba pua̱ny. Kän tɛpɛ mi cikɛ la nɛy ti di̱t ɔ. Ci raan dɔ̱ŋ kɛ gɔɔydɛ kɛɛl. La tëëk mi diw rɔɔdɛ cäŋ ci dam ni ji̱n. Ci la cirkɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ji̱n nyal. Kä mi ci dap lɛ päl bä ci la ciekɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ŋot ji̱ ram dap. Okay. Tɔ̱rɔ kɛ ti dɔ̱ŋ ti thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuanɛ rɔ̱dan jiɛc wec gua̱a̱r. Ɛ ram mi lätni duuni min guiy ɛ nhɔkä mi ji̱n business woman. Lätni nyin business du. Mi ji̱n gɔ̱r, please gɔ̱rɛ. Mi ji̱n ram mi lätni lät wei, lätni nyin wei. Mi ji̱n boy kä your people, ruacni to the maximum. Ti diaal ɛ tɔ̱ thilɛ mi yɛrɛ. Wec la gaŋ ni ɣöö mi tëëk mi dee la lia̱a̱ mi dee ben thi̱n. Mi tëëk mi dee ga̱a̱n ɛ wi̱i̱. Kɔn bi kɔn a la̱w ni ti kɔn nak gaat wi̱i̱ bi kɔn kulɛ wä la ni ti thil ti nak kɔn thi̱n. Wec gua̱a̱r liŋ kɔn rɔ̱dan kärɔ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuur bi rɔɔdu liŋ kärɔadu. Ti ri la lat kɔn kɛ ti menɛ la luɔc ni thi̱n. Bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ lat bi ɛ drop. Kä social media bi ɛ ka̱m nɛy diaal ti la nɛy ti di̱t ti lɛny kɛ ji̱ kɛ pɛl, lɛny kɛ ji̱ kɛ ŋäc, lɛny kɛ ji̱ kɛ ruac. And then ti naŋ nan dɔ̱ŋ ba wä guic ji̱ kɛn kɛ lat lat jɛ. Ji̱n nyuuri kä ruaadu bi ca thi̱n kä bi ɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ. Bi tin kɔn ti dɔ̱ŋ ci gɔw tin dɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn ti lut kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ ti nɛy ti kɔ̱kiɛn na bikɛ duth ni muun kɛ min ci lat kɛ lɛpdu. Bikɛ guic a wa lɛp lual mɛ. Waŋ rup rup waŋ ni puɔ̱nydu ji̱ raan. Ti diaal la guiy i̱ ɣöö lätdi ni kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö nɛnɛ ci lätni kɛ kɛ nɛy tɔ̱ lätdi ni kɛ kärɔɔdu. Kɛ ɣöö wa mi lätdi mi jiääk lätdi ni jɛ kärɔɔ. Kä mi lätdi mi gɔaa lätdi ni jɛ kärɔɔ kɔn cuanɛ rɔ̱dan buliŋ. Okay, cuanɛ rɔ̱dan buliŋ wec gua̱a̱r kɔn diaal go̱o̱r kɔrɔ. Thilɛ wec mi la ji̱ kɛ diaal a gɔw. Kä thilɛ wec mi la ji̱ kɛ diaal a yɔ̱ŋ. Kä thilɛ wec mi la ji̱ kɛ diaal a kua̱r. Kä thilɛ wec mi la ji̱ kɛ diaal a nɛy ti pɛl pɛl. Kä thilɛ wec ti la ji̱ kɛ diaal a nɛy.